Ah. Un plat a zo un plat, un mets a zo ur meuz, M-E-U-Z. Setu un plat de résistance a zo ur penn-beuz sañset. Penn-beuz. P-E-2-N. Penn-beuz. Beuz evit meuz quoi, meuz zo un plat, un mets, ya. Bon. Da c'houde, meur a seurt kig a zo, viande de bœuf a zo petra? An anglichenn. N'eo ket mat. Roast beef. Ar roast beefet. Nann. Ba, sañset n'eus ket n'eo ket aze merket, mais bon, king saout. Kig bevin. Kig bevin. Ah, ket ket. Bevin Bevin eo ket. Hein? Bevin a zo du maigre. Bevin. Maigre, maigre. Maigre. Ah. Ar c'hontrol deus de Bevin zo un mec. La viande maigre. maigre. Le maigre qu'il y a dans le lard, c'est pas du tout la viande de bœuf. Ya, ba, memes sellen er geriadur. Bon, e kig saout vije mat ivez, komprenet eo. Ah ba, ba neuze e lakain kig saout ivez. Kig leue. Ya, met kig leue zo pelloc'h. Kig tarv, peogwir. Viande de porc, viande de porc. Kig mor. Kig mor. Kig mor, ya. Bon, mais lakain ket kig bet tro, hein, an mor. Du veau. Kig leue. Kig sall veze lavaret. Petra? Kig sall. Kig sall. Non, mais an da kig mor. Kig mor. Kig kelan. Ya, kig leue hag evit a vo. Amañ bet lavaret evit mouton déjà, kig dañvad. Kig dañvad. Kig dañvad. Dañvad. Hag de l'agneau, là, oui. Kig dañvad. Kig oan. Kig oan. Eo en iliz. En iliz. Oan Doue. Mais pas, pas e tiegezhioù. Du poulet, penaos e lâret? Petra? Yar. Kig yar. La poule. Yar, yar, c'est la poule. Kig yar. C'est le scarlet, Kilo. Alors après, de la volaille. Volaille, c'est yar aussi. Amañ eus lakaet kig yar evit poulet ha kig yer evit volaille. Pluriel. Yer, c'est le pluriel de Yer, c'est le pluriel de yar. Ya, Mais volaille a c'hell bezañ den ivez. ya, ya, ya. Volaille, un tammig La volaille en général. Yer, quoi. Yer. Yer. De la viande de coq. Kilo. Kog pe kilio. Kog e Bro-Dreger. Kog e Bro-Dreger. Mais amañ eo kilio. Kog e kilio. K-I-L. Le mat da zont, c'est ma un teip. Da c'houde, du canard. Ouet. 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 Kilo. N'ouzon ket. En deiz all, gwelet des oa, ma eus klasket er geriadur am eus kavet gwaz pe gwazi evit des oa. De la dinde. Ah. Yerindez. Yarindez. Yar. Des dindes, ça, il y en a. Les dindons, il y en a souvent. Pintade. Ah. Mais oui, ket dir. Skilia. Skilia pe klujar Spagn. Kluger. Klugiri. Skilia. Klugiri, c'est... Skilia pe klujar Spagn. Ah, mais que lapin, lapin, c'est français. Ya, non, no kozh. Ouais. Kikonik. Ya, amañ eus ken lapin, mais konik là zo a zo ivez, ya. K-O. K-O-N-I-K-L. N'eo ket ar ger anavezet. Gwechall, gwechall, marse. Me gav din. Lapin kozh. Ah, lapin kozh. Lapin kozh, n'eo ket ivez. Lapin le Gallic. Le Gallic, lapin kozh. Mais qu'est-ce qu'il prendre? Ya, eta konik e Plouenan, ez eus penaos ur gêriadenn hag ez eus anvet Konikledoù. Nathan, Nathan Vian. Ya, Nathan Vian, ya. Konikledoù. Ya, ya, e poent zo bet evit da lavaret evit. Penaos? Oh, allez, penaos lavaret? Jambon. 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 Ya, kig morzhed, ma oa, me eus un tammig disel. Morzhed, ZH. Evit ar fil a brezhoneg en eus lavaret morzhed hoc'h, morzhed hoc'h. Morzhed our. Ah, ya. Morzhed our, our. Ya, mais... Ya, ma deo ma deo morzhed zo ivez. Ya. Kigour. Kig. Bon, ma... Skrivañ peogwir 'm eus kavet, hein, mais me 'mije ket an... Ya, bras emañ. Jambon n'eo ket mor eo. Nour, nour, une côte, une côte de porc, côte de porc. Ah bon, n'eo ket ivez. Côte. Gosten. Kostezenn. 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 Kostezenn vor. Kostezenn. Vor. Vor, kostezenn eo... Eo benel. Ur gostezenn vor. Da c'houde, da zo c'hoazh. Morzhed. Une côte de lapin. Morzhed lapin. Morzhed yar. Morzhed yar, ya, morzhed lapin, morzhed rouad. De l'épaule. Skoaz. Skoaz. Ya. Du filet. Filet. An tamm gwellañ. Bez am eus kavet eo spilhenn. Spilhenn? Spilhenn, ya. Ba ya. Doare evit ar c'hig-se e lavaret spilhenn. Da zo escalope. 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 Eus kavet skejenn. Na vezen ket ivez, skejenn. Ya. Kabon. Peus ket klevet Jean-Marc? Evit petra, evit peseger? Filet de porc. Un bon filet de porc. Bon, allez, un lardon. Allez, lardon. Hein? Ça veut dire autre chose. Un chapeau peut-être, un archer d'ibiti. L'ardour l'argezenn. L'argile. Paupiette de veau. Ah. Ouais, mais la paupiette Eus kavet de veau. logodenn, logodenn gikleue. Logodenn gikleue. Parce que l'employé d'Aliès, Ah non. La, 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 logo de ce ket din, din. As penaos ma ez da dic'higer da c'houlenn ul logodenn. Silzik. Ja, Er silzigenn. Ur silzigenn, ya. Ya, mat eo. Silzigenn evit un saucisse. Silzig evit pa vez... Pa vez pa vez Silzik, pa vez pa vez le pa vez tregedun. Ya. Tripou. Ah ya, tout an dud a stripou. Hag an hini a zreb stripou. Ya. Aliès. Stripou, nan ez an avezet. Pot-au-feu, petra eo pot-au-feu? Hein? Kik-saout? Non, Ya. Souben ar c'hig-saout. Souben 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 ar c'hig. Souben ar c'hig-saout. Kik-souben, Ya. eus kavet. Kik vid ober souben, quoi. Mais ket kig nemetken, ar souben zo da. Ya, mais amañ eus an de ar c'hig da la Ah ya, kig, ah ya. Da legumaj. Boucher à la reine, ma plij. Ar brezhoneg, ya. Dinaoueg ar roazhon. Roanez. Ya. Si, vigi. Stanket ar rouanez. Ya. Ah ya, petra eo, ha? Vigile. Vigile, ah bah ya. Ah ya, mais mestra, Silzik vigil. Vigile. Bon, boucher à la reine, ar ger zo Dinaouet. Begadenn. Dinaouet. Ur begadenn. Ur begadenn. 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 Setu ar ger meus kavet an o... Perak e vez choazet ar ger-se. Aliès e soñj an anoioù, ar bro dre ma vez. Une brochette, da c'houde. Echu, non, vraiment. Eus kavet ar ger Non. Beriad. Beriad. Donc, ere. Beriad, une brochette. Du jus de viande. Saout, non? Saoz, bon, la graet ouzhpenn, mais le jus de viande pezh a a deuet er-maez eus ar Goat. c'hig. Goat. Sun meus kavet. Sun. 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 Mais, moi ket klevet an raok di. N'eo ket anavezet, hein. Non. Sun. Da c'houde du gratin. Na e vez mat pa vez petra. Ar pennoù bras. Ar pennoù bras. Kreien. Ya, kreien, an ahe ar ger. Kreien. Kreienet. Kreien, kreienet. Là qui disent créchinet. Créchinet. Ou créchinet. Mais kreien. Kreien. Fri kreien. Se meus kavet an Da c'houde Hachi Parmentier, n'on ket sur e kavet. Purée, purée, kemesket. Kig purée. Purée, Kig purée. Ya, mais kig vez a eux. Non, kanap. Purée, Amañ eo la ket. Kig patatez. Kig patates preset. Ah, ya, tout nahe zo komprenabl, hein. Zo kompren. Amañ ma den n'eo ket ken aes da kompren. Eo la ket Minsadenn Maud Parmentier. Minsadenn Maud Parmentier. Da oa mejant da goumant ma hon emo-se. Viande hachée. Viande hachée, mais non, vraiment, elle sort, elle sort. Kig drailhet. Ya, champion. Gant ar ganez, hop, hop, kig drailhet. Kig drailhet, ya. Omelette. Alumen, ya. Alumen eo an anv. Alumen vioù, ya. Alumen. Alumen eus ket din da la vioù, voilà. Fritadenn vioù. Fritadenn, ouais, fritadenn. Ar ger a zo zo alumen. A purée. Yod patatez. Yod a yod patatez. Amañ eus ur ger all, yod patatez klevet, se 'meus klevet déjà. A purée amañ eo... Yod piz-bihan. Gant ar brezhoneg eo lakaet flastrenn. Il y a un nom scientifique. Flastrenn. C'était plastrenn eo. Plastrenn, plastrenn, c'est écœuré. Plastrenn. Écrabouillé. Écrasé. Plastrenn, zo écrasé. Écrasé. Écrasé de pommes de terre. Une C'est pas la poêlée. même chose. Non, c'est pas Une pareil. purée et un écrasé de pommes de terre, c'est pas la même chose. Écrasé, c'est à la fourchette. Allez, gâteau. Jamais nemet daou. Poêlée, une poêlée. Er biligat. Oui, oui. meus kompren, ya, ya. On ket n'arriv zo lakaet amañ, mais bon... Poêlée. Er biligat. Er biligat. Er biligat. Er biligat. Amañ, ar ger kredab n'eo ket implijet e poêlée, amañ paellonat, paellon. Paellon. Ya. A vez lakaet biligat, te lavar biligat. Hag ar ger a zo C'est ce qu'il y a dedans en fait. Pilig. Le contenant. Ar ger gatin a zo pilig. Ar gestin, zan deus ur bilig, ar ger a zo pilig, n'eo ket bilig eo. Bilig, c'est une présence de l'appareil d'habitation. Ya, ya. Fas pitilig. Bilig. Fas pitilig. Ah bah ya, fas pitilig. Ah bah ya, Fas pilig. Bilig, c'est la poêle, et biligat, c'est ce qu'il y a dedans, le contenant. Fas pitilig, ça va arriver. Ya, Mais bon, nan, ya. Dit la sauce, penaos e vez ar Lipig. Lipig. Parce que gavet an mais bon, mer a ger a zo, mer a her. Lipig a zo A lipig zo chalotez gant amand. Marie, Nebeut a chalotez, Marie d'amand. Arre, deus lakaet pevar, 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 pevar ger. Pevar ger. Deus lakaet soubil. Deus lakaet an jamez, soubil. Deus lakaet e ili. Ili, H-I-L-I. Ili. Soubik. Soubik da souba. Soubik, ouais, ça je comprends. Deus lakaet ili an e. Evit lavaret la la allez, la carbara da zouba. Da zouba, ya. Oui, mais ça c'est combinaison. Ya. Soubil a zo ur ger da zo memes familh, klevet. Soubika. Hag ar ger diveza eus lakaet eo... Chaos, chaos, chaos d'Anjou, zo ar ger gallek. Soubika. Brezhoneg ket, en tamm. On voit que ma la Kelmen a goba. De la terre. Ya, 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 ya. Bon, c'est un ket kollet, Sor. da zisplegañ ar ger da oude. Mais gwelloc'h eo dezho labourat un tammig. E viz an traoù. Ya. Ar wech. Da nebeutañ. Ya, hiziv. Hag avet du depenje. Ya. Nemet evit ar wech da zont, ma peus c'hoant labourat un tammig. E chom c'hoazh unan ganit diwar-benn al legumaj. Petra diwar-benn al legumaj? Mais Hag gant da a- zont, gant a lies e gwelloc'h ober. Petra? Pluriel, quoi. Ah, liester. Liester. Ya, ya. Evit evit al legumaj. Ah, ya, evit al legumaj. A-wechoù eo ez eus liester, a-wechoù n'eus ket. N'eus ket, ya, ya. Ya, met goude n'eus ket ken mestra anv, hein. Hag ar al echui, moaien dra da c'houlenn diganeoc'h. Ya. Singulier, pluriel, Non, c'est non. différent. A-wechoù, a-wechoù, a-wechoù ez eo, a-wechoù ne vez ket. Er vioc'h, saout. Ya. Er varc'h, kezeg. Ya, met evit al legumaj. Ah, ya, evel eo. E... Ya, un dra egal hag echui, pell da gant va jardin, hag o al leun a pissenlit. Setu, moi, je dirais pissenlit. Deuet ket din, tamm. Setu net hag glask ar geriadur, hag eus kavet c'hwervizon. Hein? C'hwervizon. Quoi? C'hwervizon, ya. Hag eus kavet en ur geriadur all, met eus c'hoari c'hwervizon. Bo ket klevet na rezon. Setu meus goulennet abaoe hag meus goulennet digant Jo Lezon hag en eus furchet peogwir an geriadur bras hag en disgaset traoù ganin diwar-benn an dra eo meus da c'houlenn diganeoc'h eo ar re zo war ar maez. Setu sañset e vez kavet ya ar ger c'hwervizon pe treuzmor. Treuzmor, ya. Treuzmor. Treuzmor ou treuzmor? Et, Treuzmor. et le mot d'usage, c'était Fleurstock. Fleurstock, ah ya. Ha da c'houde neuze ouzhpenn, Jo neus lavaret din ma kavet e vez ivez traoù all, lezegez laezh. Louzaouenn saoter. Ah, lezegez laezh, ah ya. Les Ya, cons, mais, les cons, non? Ouais. Hein? Les Oh, zo askolezek. Askolezek. Zo askolezek, o ne oa pan. Ya, me anaveze askolezek. Askolezek, Askolezek, ya, askolezek. Ah non, n'eo ket. An askolezek a zaou, hein. Bon, setu amañ, vez kavet ivez doare louzaouenn staoter. Pezh a tammig a lavaret, penaos e lavaret-te, penaos e lavaret? Fleurstock. Fleurstock. Ar plas eus goulennet, eus lavaret din ma meus chouz mat plant staoterien. Louzaouenn staoter. Da da gas an eo kuit, va vez petra ar c'houlenn digatet an eo. Da zistruj anezho. Ah, lavar din ta neuze. Lavar Da din deus. roulenn groz. Ya. Roulenn groz. Ya, ba, klevet meus hag em eus graet nac'het der. E kreiz ar blantenn hag Ah oui. Da var da eus a roulenn staoter. Roulenn groz. Ah, roulenn groz. Gerioal zo c'hoazh Ah, Gerioal zo c'hoazh evit pissenlit. Turc'h-mor. Turc'h-mor. Peus klevet turc'h-mor. Te peus Te peus klevet Hein? Non, des pissenlits, sans ça. Goude ez eus bokedoù pistoutou. Da c'houde ez eus pistonton. Pistonton. Pa pa out klevet an me meus klevet an rae pistonton. Donc elle est un petit d'Alice, mais me meus klevet. Pistonton et tonton et pis. N'eus ket. Ha n'eo ket la N'eo ket skrivet PIZ, piz, ket les petits pois, pis, P, PIS, mis tampon. Da c'houde e vije kavet ivez fleur karp-saout. Fleur karp-saout. N'eus ket kavet. Hag da echuiñ, wechoù e vez lavaret ivez pa vez greuniet ar salut quoi, pa E greun. E greun quoi. Penn ma zakoz. Ya, gwenn evelni. Ya, gwenn evelni quoi. Ya, penn ma zakoz pe bibichik en-dall. Bon, setu bremañ ouzon e anavezen mestra al louzaouenn staoter pe ya, an se quoi, pa vez anv deus staoter. Bon, ça da n'eus tra ebet tra ebet da lavaret. Nemet marteze e vije poent kemer ur banne kafe, non? Ya.